A siomí duine bhailethe bhuíú go bhfuair siad ihuaid cholata a deach Solais. Tríchiad go léi míle duine a hanig chuig Tithe Solais na tíre seo nuí, ach ní bhhain ghfuil láistín ar fáil a deach Solais ionada in an ngáil, tá daoine a tarraingt ar ahan leid an bhliain, le bheith gíthe a gálan agus le turasóirí eilun. Well, sílim ggóilteach táhaachta a dascail midin seo gur rud pobail a ton, gur gró pobail a ton, agus dag sin go fostaíocht fanne much an héite, go héirí a sein táhaachta muchar na daoine óga chuinead sa cheantar, mar ra bheith seomh acu taistil amach betir sa cheantar fanne go jobar éil. Agus go maiile sin chuidann se le grónaí éitiúil fásta títhe taibhirne láistín eile tá se gcónaí tart gró a málas acu sin chomáid. Deir a tuairis go stéanna ó Tithe Solais na hÉireann gur fiú 33 milliún euro na tithe den economiacht, suas le 700 post a tá cruthúigh an tionscail. Anis é gobar san Tithe Solais 3 John Saura, agus is sin postan nach rá an rih oscail muid an Tithe Solais. Freisin tá an durasáis oscailte anis a gur gnóna eile sa cantar, gnóna margheall ar lóstín nó ar bia. So is rud nuad an cantar agus is rud a bhfuil cabhair go mór le na cantarí, cantarí beg mar an aclím, mar an fódamh, sais crí gaeltacht do muo. Deir údras na Gaeltachta go naithníonn siadsan go leor deiseanna atá buint le Tithe Solais in sa Gaeltacht agus an áitethe iargúilte cos costa. Tá sé cruthaí a hanahéin thuas a fanad go bhfuil an deiseaní fostaíocht a cruthu, thar blianta agus go bhfuil deiseaní gaeilge a chuircinn cinn chuma. Tá mas andóchas a chamachchan seo tiilleadh go mór a ggóir le Commissioner Sáilte na hÉireann agus tá mas a gobar go dlúlób chun targaí orbit ar fud cósta na hÉireann sna Gaeltachtaí tá an deiseaní an sin. Chaid cuairtearí 3.4 milliún euro ag Tithe Solais an nuí, ach níl an seo a cud den 33 milliún euro is fiú na cuairteanna sin do ghrálachtaí atá buinteach le. Anna bhó manachchain nuaach TG Ceir chun é go na ngáil.